Welcome to my channel, guys. What's up, guys? Jumpa lagi di channel ini bersama saya Sugi Jason. Kali ini, guys, saya mau ngasih tahu ya cara ampuh ya minum obat batuk ya, atau komik, guys. Nah, gimana cara ampuhnya gitu ya? Ini sih mungkin ada yang bilang mitos ya, tapi nggak tahu mitos atau fakta ya, bahwa kita kalau minum obat batuk ya seperti komik kan biasanya dari atas itu, guys. Nah, ini saya udah mencoba berapa kali gitu ya, saya dari atas tapi kok nggak sembuh sembuh. Nah, pas waktu itu saya udah nyoba yaitu minumnya dari dibalik, guys, dari bawah. Nah, kok bisa sembuh gitu ya. Ya itu nggak tahu mitos atau faktanya, tetapi ya kesembuhan itu ya cuma milik Tuhan yang Maha Esa gitu ya. Ya tetap harus berdoa gitu, jangan lupa. Nah, tapi jangan musyrik juga, guys ya. Nah, ini kan cuma ya kayak bilang mitos atau fakta gitu ya. Nah, ini kita coba ya, guys ya. Nah, ini kan contohnya komik ini. Nah, biasanya kan kalau kita minumnya tuh di atas, guys ya, kita nyopeknya pasti di atas ini gitu kebanyakan gitu ya. Nah, tapi enggak, kalau cara saya itu di bawahnya, jadi yang disopek di sini, guys. Nah, yang bawah kita sobek ya. Ini kita contohnya ya. Nah, kalau kita batuk kita sobek di bawah ini. Nah, terus kita minum, guys. Nah, kalau ini rasanya rasa jahe gitu ya, jadi enak di tenggorokan gitu. Seger, guys, gitu kan. Nah, jadi, guys ya, kalau minum komik itu ya mamanya kok satu kali nggak sembuh sembuh gitu ya, coba cara saya itu dari bawahnya gitu ya, jangan dari atasnya gitu ya, siapa tahu sembuh gitu ya. Cuma itu ya sekali lagi, kesembuhan itu milik Tuhan yang Maha Esa yang menyembuhkan gitu ya. Itu kan ya siapa tahu ada yang cocok gitu ya. Nah, gitu aja, guys ya, cara minum obat eh, yang ampuh gitu ya, dari saya. Jangan lupa yang belum subscribe ya, subscribe dulu, guys ya. Like, comment, dan share gitu ya. Siapa tahu bermanfaat dan biar channel ini bisa berkembang, guys gitu ya. Ya itu aja, guys ya.